Sing ang live khapro hingke net problem do bagani sab sab to kok sadi rok da sala kha thuna da na khatam khatong na ma somnai kok sadi friends ong gajak kok sadi sab rok ong awon subna ni pala mayang to hado munai beri ale tini phailia rasa sab khari do go live bori di subna kamali ama kisi ko mai subna kuchi ro to mo mutri phaiko Sartong kok sadi please ani khorang rok da buji rok ani yang go problem ana kaham kai da nuk nuk ya nar saime yang kete ani khorang rok da buji ya nor kisan sai sat khai di like yang kete apu achu khor seri subna rok manai jawe ko ani kono bai na aisum kok sanani tamjani hai kinorobo kok sakang kese logiri kese ang sanam taibo phanmano saimano hanggang saisung mang kok sanani tamjani hayong kok sadi ya ani bag rok nai diko khumbo hangsi mana nuk nai narok te hot ni bagan nuk ya ora bufang rok kobama tongo bagane achaga noro net do khamyata noro phaitamo te phenoro phaitamo to mase tumphla wati da phaina sida no khara kosom tongko wati da phaina saimaya tiniba noba thana kisibi tongo ala oino jaga rogo wati phai tongana yang he matro asko satong tong hatini te wati phailia tini phaikile hamnai tini wati phaike kahamong nai isa no khara kosom tongo no thana sibi tongo oino jaga rogo wati phaigana mutung rona musungo kisa wati phangese ani mu kuthung kai marok tor nai kuthung ro kainani ham kuthung ro kainai ro tamni barabar bele Meron na yang boda wati phaya na phayo sabai ga dikisa ta tum phla to was muktre bhai ka je subna ni ba
आं kedalnai jangdo sakolon mabe thunme angke bamute thegada karin bekere karin be disturb khaisebe sadung yang na jane be Sao tinjana tongo kok sade ang mai kisa sini jagda sini ada kok sade friends Suka putri juga anak kaham ka danuk bay dari pere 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 tombol tetap